W poniedziałek 20 kwietnia w szpitalach powiatowych w Polsce rozpoczęła się akcja pod hasłem Czarny Tydzień Protest w szpitalach powiatowych. Do akcji organizowanej przez Ogólnopolski Związek Pracodawców Szpitali Powiatowych, a będącej reakcją na wprowadzane zmiany w systemie ochrony zdrowia przyłączyli się pracownicy Ostrowieckiego Szpitala. Medycy ze szpitali powiatowych zwracają uwagę na fakt, iż dostęp do badań diagnostycznych takich jak tomografia komputerowa, rezonans magnetyczny i badania endoskopowe będą realizowane do limitów określonych w umowie z Narodowym Funduszem Zdrowia. Propozycja zapłaty przez Narodowy Fundusz Zdrowia 50–60% rzeczywistej wartości za nadwykonania badań diagnostycznych, rozliczanych dopiero po okresie roku, jest nie do zaakceptowania dla każdej placówki leczniczej, w tym szpitali powiatowych. Konsekwencje obecnej sytuacji w zakresie ograniczeń diagnostyki najbardziej odczują pacjenci. Wszystkie placówki szpitalne zmuszone zostaną do ograniczenia liczby wykonywanych badań, a to z kolei zaskutkuje wydłużeniem kolejek.